Al è in linie il gnûf Super Dizionari di lenghe furlane, la piateforme digjitâl di ARLeF, che racuente un strument dai dizionaris principâi dal furlan. Il progjet al è stât presentât a Udin. Scoltìn il diretôr de ARLeF, William Cisilino. Si clame Super Dizionari no parcè che o vin maniis di grandece, almancul o speri chest, ma parcè che al cjape dentri trê dizionaris par cumò. Il prin al è il dizionari bilengâl, che al cjape a riferiment il dizionari di De Mauro e al è une vore siôr, al à 70.000 entradis par talian e altretantis par furlan. Dopo o vin il monolengâl, che al è un dizionari apont che al à lis definizions par furlan e al cjape dal corpus da la lenghe furlane, 7.000 entradis, 37.000 acezions e passe 50.000 frasis. E infin il dizionari dai cognons, che al è un dizionari bielissim che a vevin fat Costantini e Fantini, 8.000 cognons cun dute l'etimologjie, la storie, la colocazion gjeografiche, ancje dulà che a son i archivis, no? E di ce ant che a son, e lu vin trasponût online. La prospetive, però, e je chê di meti altris dizionaris, sedi vecjus che magari no si rivin plui a cjatâ, ma ancje gnûfs, e 'nd stin fasint in chei mês ca.